Vang-iknon, vang-iknon. Behemtun akulat along nanglitum aphan isi birta kimi. Labangso Behemtun akulat along nanglitum computer pen chenglok ke nanglitum kenangsot ason amung do-an ta longponji. Lapen computer online service lasonsi PAN card apply, caste certificate apply, lapen kaprek kaprek kapachokponji avarsai sitame nanglitum longpon-ikji. Jongsi nanglitum kejoi ke nangji aphan pulote, la aber kipi mobile number along humri-iknon, 9957159956 lapen 8638023394. Aphrangsi neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Lupika Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi. International Day of the World Indigenous People arni lasi pini Diphu Club asaihem along ta APHLC asong atum amei kepadopon. Pini Duar Bagori 26 constituency keparlo Dailthor atovar along gari kachingthang pen rat kesung nang. Non birta angton pen arjupon-ik sinang. Sonsi Diphu pen Dailthor kacheleng atovar along gari kachingthang lok pen ajok natna chedam chevang un-edetsi rat atum sang nangpronglo. Heloving hem kachedamji atum ta do. Dam un-edetlo labangso gari kachingthang adim lake Education EM Richard Tokbi ahem adunglo pusi rat pen pherangke karju ahut klardak pen nangchethandun. Lapen gari kachingthang nangkok ke sangti moholdar atum ke-ong-ongsi dumper anisi angbong pharo pharo agari kacheleng pen ajoksi tovar harnuk ong-ongsi chingthang loklo. Lapen rat atum ta abatai batailo kipu. Sitame moholdar atum ta rat alamthe arjuje. Education EM Richard Tokbi hukum kethoplot ajoksi moholdar atum ta phereredetsi gari pacheleng aretlo. Lasi rat atum aphan kepasung akamsi paklemrong. Lasi sangti moholdar atum aphan bonbe lipute rat kesungbompo. Lasi Education EM Richard Tokbi rat aphan kachinghon angthek chepaklangji lipute sangti moholdar atum aphan boncheksi tovar pame nangpo pusi rat atum pen ningje rinti. Damlongdetlo. Damlongdetlo dei. Kaita lason ma yo, tovar ke. Along pen lapu pulo. Along pen lapu pu dei. Ante pilo, local MAC aphan. Daihori to Lobonhat an atovar kehingno ajok pini truck ehum chingthanglo pen ajoine nelitum non hejong Diphu pen vang pusitame laso ba labangso truck kachingthang ajoine nelitum tovar ebeng sang nangprong. Lasi CM EM atum aphan sitame choningri lithotlo. Labangso tovar prapjin pen nangkeselam dap aphansi nanglitum kethe ding aphan choningri-iklo. Te local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM rak Sir Richard Tokbi aphan pilo ante puji ke. Labangso la tovar chingthanglut. Laso chingthanglut ajoine si keso mane serious atum pusitame kechepon kechevan kasiksak dokoklo. Lasi CM EM atum aphan sitame labangso tovar kabonai aphan abatai abatailo nelitum choningri. Sitame nonputa nangbonai pipedetlo. Lasi nonputa nelitum kasiksak dokoklo Daihori to Lobonhat an atovar. Kalang dei nangli men thai ma? Neli men lake Samson Teron. Nat asor iklo ne? Neli dak volunteer asor. Ghonta isi, 2 ghonta bak dolo. Oh, la-an dolo itum dak sang hadi mane gari hum chingthang loklo. Thana information pilo thana pialo. Thana tani dandi dam elo hadi. Ke nangtoipo, nangtoipo nonta vangvelang. Lasi hala dak dam elo lasi nangtoipo lam le. Nangtoipelang nonta. Te labangso ali ke kachingthang ke pini arni isivet ma kaike tame chingthang lo. Dobomlo lahai ke kaita dobomlo. Itum la gari chebai lang dak, gari la ame gasi. Tan ali tuwe lake, arni bang laso tovar si laso helan. Tovar lo nelitum, arni bang laso tovar lo. Itum ya, adap bang arni angsam laso tovar lo. Laso tovar lo. Ate ko-an siksak lo ante. Rata kesung do. Rata kesung do. Ate non noson kesung do, ne van pute. Kesung do. pulo mati di, atovar thilo mati di. Kalang, kalang. Sangti along klem atum abang ta suppose CBC atum klem ye ke, ya le. Itu ning ridun ha. Tang dah. Tarik 9 arni anerlo apor along pen All Party Hill Leader Conference mate APHLC asong atum International Day of the World Indigenous People pu athepi enponsi Diphu Club asaihem along ta APHLC asong atum mei kepadopon. Lapen labangso amei ke-ongdung Kuki, Garo lapen tribal asong atum chetongdunpet pensi mei padopon longlo. Lapen labangso amei along kachepahemphupon atum lapen kejaponlin atum kachetongdun aphai amen lake J.I. Kathar, IAS retire, lapen Raju Deosi, Advocate High Court, Kinilu Rengma, President RNPC, Mitili Nunisa lapen Bikram Hanse, President, lapen ke-ongdung atum lapen kaprek kaprek akhei penta chetongdun rinti. Tangte puthot non alanglitum nangkachethanpon alamthe le puthot arjupon sinang. পৰা ডিক্লেয়াৰ কৰা World Indigenous Peoples Day আমি ইয়াত ডিফু ক্লাবত আমি অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। ইয়াত যিমান ইণ্ডিজিনাছ মানুহ আছে, ইয়াত গোট খাইছে আজি। ৰেংমা নাগা, কুকি, শ্যাম, খাচী, গাৰো, ডিমাচা, আমাৰ কাৰ্বি, সকলোৱে ইয়াত আমি জইন কৰি, আদিবাসীবিলাকো আছে আমাৰ লগত জইন কৰি পেলাই আমি, দেউৰী আছে, জিমচায়া আছে, আমি ইয়াত অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। এইটো এটা খুব ভাল কথা। UNO পৰাহে আমাক দিছে। আমাৰ যে ইণ্ডিজিনাছ মানুহ গম পোৱা নাই, আমাৰ ইউনিটিৰ কাৰণে, আমাৰ নিজৰ মাটি, আমাৰ নিজৰ কালচাৰ প্ৰটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে এই সুবিধাটো আমাক দিয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি আইন মতে সকলোৱে যিটো একচেপ্ট কৰিলে, UNO চাৰ্টাৰটো ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টটো ছিগনেটৰী হয়, সেইকাৰণে আমি সকলোৱে এইটো অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। লগতে আমি এইটো UNO পৰাহে কৰা, সেইকাৰণে আমি UNO ফ্লেগটো আমি আজি হইষ্ট কৰিছোঁ। UNO পতাকাটো আমি উঠাইছোঁ আজি, হইষ্ট কৰিছোঁ। এতিয়া আমাৰ দেউৰী চাহাবে ক'ব। মই এপিল কৰিছোঁ অসম গভৰ্ণমেণ্টক যে ট্ৰাইবেল মানুহৰ right to life আছে, যে জনজাতিসকল যিসকল বসবাস কৰি আছে অসমৰ নৰ্থ ইষ্টত, তেখেতসকলক যিটো আমাৰ মৰ্যাদা আছে, সেইটো অসম চৰকাৰে আমাৰ ৰেচপেক্ট, ডিগনিটি, লিবাৰ্টিখিনি আমাক সদায় দিব লাগে। আমাক ট্ৰাইবেলৰ নামত অসম চৰকাৰে ছাবজুগেট কৰিব নালাগে, আমাক ডিছক্ৰিমিনেট কৰিব নালাগে, আমাক অপ্ৰেছ কৰিব নালাগে, আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিব নালাগে। আমাক যিটো সংবিধানে দিয়া আছে, ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন যিটো আমাক অধিকাৰ দিয়া আছে, UNত যিটো সংবিধান আমাক দিয়া আছে, সেই অধিকাৰটো আমাক ফুল ফ্লেজত এনজয় কৰিবৰ কাৰণে Indian government as well as Assam government আমাক দিব লাগে। সেইকাৰণে আজি international indigenous day আমি সকলো ট্ৰাইবেল গোট খাই পেলাই আজি ডিফুত under the leadership of John Kathar Ingti ছাৰৰ লিডাৰশ্বিপত স্পেচিয়েলৰ আজি আমি ইয়াত সকলোৱে আমি ট্ৰাইবেল জনগোষ্ঠী যিসকল ইয়াত বসবাস কৰি আছে, আমি মিলি জুলি অসমত বসবাস কৰা ৰাইজে, বসবাস কৰি থকা ৰাইজে মিলি জুলি আমাৰ অধিকাৰ কাৰণে আমি সদায় এক হৈ পেলাই ডিমাণ্ড কৰিম বুলি এটা মেছেজ এটা পাছ কৰি পেলাই আমি বিচাৰিছোঁ। আৰু অসম চৰকাৰক আমি এটা কথা স্পষ্ট ভাষাৰে আজিৰ ডেটত indigenous day message এটা আমি দিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে অসমত UCC কোনো দিনাখনে ট্ৰাইবেলসকলে একচেপ্ট কৰিব নোৱাৰে আৰু এইটো আপোনালোকে কৰিব নালাগে। আৰু লগতে ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে স্পেচিয়েল ল এটা ইনেক্ট কৰা আছে, সেইটো হ'ল Scheduled Caste, Scheduled Tribe Atrocity Act 1989। অসম চৰকাৰে জানি বুজি ইণ্টেনচলি এইটো ইমপ্লিমেণ্ট নকৰে। অসম চৰকাৰে under the atrocity এক্টত provision এটা আছে, চেনচিটাইজ কৰিব লাগে পুলিচসকলক, কিন্তু police department, OC, IPS, SP, তেখেতসকলে চেনচিটাইজ নকৰাৰ কাৰণে আমি জনজাতিসকলে আমি ন্যায় আজিলৈকে পোৱা নাই। যদি 77 years হৈছে, still we tribals in Assam, we are still deprived of our justice. আমাক ৰেচপেক্ট নিদিয়ে, আমাক ডিগনিটি, আমাৰ ডিগনিটিখিনি তেখেত সদায় ছাপ্ৰেছ কৰাৰ কাৰণে আমি আজিৰ দিনত আমি UNত সেইটোৱে মেছেজ দিবলৈ বিচাৰিম যে অসমতো, ইণ্ডিয়াতো ট্ৰাইবেলসকলক আজিলৈকে আমাৰ যিটো মৰ্যাদা আছে, যিটো ডিগনিটি, ৰেচপেক্ট ডিগনিটিটো আমাক আমি সম্পূৰ্ণভাৱে ফুল ফ্লেজত পোৱা নাই বুলি আমাৰ সেইটো দুখটো আমি প্ৰকাশ কৰিছোঁ আজি। Thank you, my friend. Pini adap abirta abangke lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.